Õpetajate üldstreiki toetavad ka kutseõppeasutused. Kutsehariduse nimel kõnelevad Valgamaa kutseõppekeskuse õpetajad Meeli Uibomägi ja Andrus Murumaa. Esimene peatükk. Kui Arno isaga koolimajja jõudis, oli õpetaja mure juba valitsuseni jõudnud. Ministrihärra oli õpetajatel käskinud ikka hoolas ja korralik olla. Ülesandeid oli nii palju juurde antud, et õpetajatel ei olnud enam aega muule mõelda. Kodused ikka vahel küsisid, et kas selle töö eest palka ka maksavad. Õlgu kehitades tuli vastus, ah ei kedagi. Teine peatükk. Varsti oli terve kihelkond kihinad-kahinad täis nagu sipelga pesa. Õpetajad ei hoidnud kartlikult seina lähedale ja peagi panti streegi kuupäev paika. Kõigil hakkas hirmus rutt ja kiir. Kõik jooksid ja kilatsesid. Tulemuseks oli, et haridusminister kuulutas päev enne streiki. Palgatõus tuleb, aga 15%. Kolmas peatükk. Mis pärast alles nüüd streikima hakkasite, küsis õpetaja Ambrosius Kreekast. Meie streikisime juba mineva kuu. Võtsin aega kõnelda, võtsin aega läbi rääkida, vastas õpetaja Laur Eestist. Neljas peatükk. Kui õpetajad eile õhtul magama heitsid, oli nende viimane mõte streik. Uneski nägid nad loosungeid. Hommikul ärgates säras õpetajate nägudel päike ja sätendas lootuse kiir. Et ehk siiski streigist on kasu ja saab kodustele saia peale vorstigi viia. Viimane peatükk. Kui Arno isaga koolimaja jõudis, pesid sööklatädid nõusid. Kool on täna pandud kinni, lapsed jooksid rihtsalt ringi. Õpetajad täna just ära läksid, näitand ust. Arno küsib, mis nüüd saab, kuidas ülikooli saan. Rehkendus ja vene keel õppimata kõik mul veel. Seda kuulis Köster Vali. Jah, see pole mingi nali. Õpetaja tark ja hea, vaid keeled suhu võtma peab. Siis nad järgi arstidel, Rootsis, Soomes, iga kell. Nüüd Arno isal paks on pea, kui vaid ministrihärra hää, raha leias üleöö, küll siis hommen kooli poole astva jälle Arno Tootsi. Kõige viimane peatükk. Ühel kaunil kevadpäeval lastakse koolilapsed koju. Ärgu nad kunagi unustagu, mis neile koolis õpetati. Üks meeles ja ühte hoidvad õpetajad lahkuvad ministrihärra valitsussõnade saatel koolist jäädavalt. Seal, kus enne oli nii palju elu ja liikumist, laotab nüüd vaikus oma nägematuid tiibu.